والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана, иншааллахӀ, бусулба вешина, бусулба вешин долуш долу хьакъ хьахор ду вай. ТӀаккха бусулба вешина вай дӀадала дезаш долу хьакъ дуй, тӀаккха цунна дан дезаш долу насихьат дуй, цуьнца хила езаш йолу юкъаметтиг юй, иза хьахор ю вай. ТӀаккха дуьххьара вайна хаа деза бусулба саганна, масала, вайна бусулба саганна долуш долу хьакъаншах, дуккха хьакъанш ду бусулбачу нехан вовшах дуй. ТӀаккха оцу хьакъах ду хьуна цунна Ӏоврат хьо лару дезаш хилар, вай селхана дийцира иза. ТӀаккха цуьнгара гӀалат, цунна гӀалат гечдан дезаш хилар, цунах къинхетам беш хилар, тӀаккха цунна цхьа ког тасабеллехьа, иза цунна куьг лоцуш хилар. ТӀаккха цо хьоьга къинтӀера вала аьлча, цунна къинтӀера волуш хилар. Цунна гӀийбат деш хьайна хезахьа, цунна гӀийбат юхатухуш хилар. ТӀаккха цунна насихьат дан дезаш хилахь, цунна насихьат деш хилар. ТӀаккха цунна доттагӀалла, масалан, цуьнца царна долуш долу юкъаметтиг галйолуш хилахь, и доттагӀалла лардар. ТӀаккха цо дош деллехьа, цунна дашан лерам бина, цунна дашан лерам бина иза, цо делла долу дош лардар. ويجيب دعوته, цо хьайга кхайкхинехь, цунна жоп далар. ТӀаккха ويقبل هديته, хӀора вай дуьйцуш долу хӀуманна далилаш ду шуна. То есть хӀора вай дуьйцуш долу хӀуманна далилаш ду шуна вай дин чохь. ТӀаккха ويقبل هديته, цо хьайн совгӀат деллехь, и совгӀат къобалдар. Цо хьайн совгӀат деллачул тӀаьхьа цунна дуьхьал совгӀат далар. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнца царна долуш долу юкъаметтиг ларъяр, гергарло дуй, иза лардар. ويشكر نعمته, и цо хьайна цхьа дика динехьа, цунна баркалла олуш хилар. ويحسن نصرته, цунна гӀо оьшуш хенахь, цунна накъост хилар. ويقضي حاجته, и цунна хьашт кхочушдан оьшуш хилахьа, И цунна хьашт кхочушдан оьшуш хилахьа, цунна хьашт кхочушдар. ويشفع مسألته, цунна шафаӀат, цунна заступничество оьшуш хилахь, цунна накъосталла дар. ويشمت عطسته, цуьнгара цо хьоршам тоьхча, цунна гечдар дехар. ويرد ضالته, цунна цхьа хӀума яйнехьа, я хьайгахь иза йиснехьа, цунна иза юхаерзаяр. Цунна гӀоьнча хилар, يواليه, иза дукха везар, бусулба ваша. ولا يعاديه, цуьнца мостагӀалла ца леладар. وينصره على ظالمه, цунна цхьаммо зулам деш хилахь, цунна накъост хилар. ويكفه عن ظلمه غيره, кхечо цунна зулам деш гахь, и кхин верг юхатохар. ولا يسلمه, иза халчехь Ӏад ца витар. ولا يخذله, цунна ямартло ца яр. ويحب له ما يحب لنفسه, шена дезарг цунна дезар. И тӀаккха шена ца дезарг цунна а ца дезар. И ша мел долу хӀуманаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь хьахдина ду шуна. Ткъа цунаха вайна го бусулба вешин хьакъ мел доккха ду. И бусулба дин чохь мел ву, вай цунна гергахь долуш долу хьакъ го вайна. И хьакъ дӀадала дезаш ду. И хьакъ дӀадала дезаш ду, и вай дӀалуш ца хилахьа, вайгара ледарло ю иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина: «والنصح لكل مسلم», аьлла. Шен оцу Джарир ибн Ӏабдиллахь Баджалис боху, ша Делан Элчанна байӀат дира, ша байӀат дира, ша цунна дош делира, ша хьуна муьтӀахь хир ву хьуна, ша хьуна муьтӀахь хир ву хьуна, шега хиллачу тӀехь, ша хьуна Ӏеса вер вац хьуна, ша массо а бусулба сагана накъост хир ву хьуна аьлла, дош деллера ша Делан Элчанна. Ша массо а бусулба саганна насихьат деш хир ву хьуна аьлла. ТӀаккха цунаха Джарир цу тӀехь чекх а ваьлла, велла дӀаваллалца бусулбачу нахана пайда бахьаш, бусулбачу нахана насихьат деш, бусулбачу нахана хьехам беш, бусулбачу нахана накъост волуш чекхваьлла Джарир ибн Ӏабдиллахь ал-Баджали. ТӀаккха и вайна хаа деза, и насихьат бохуш долу хӀума дуй, цуьнан маьӀна доккха ду цуьнан. Даже Ӏеламчу наха хӀун аьлла, и вай дин хьадахьаш деана долу хьадисаш дуй, цара цхьадолу хьадисаш бӀогӀа бу аьлла, хьаэцна хьадисаш ду, бӀогӀа бу аьлла. Яра хьадис, масалан, «إنما الأعمال بالنيات», хӀора бусулба сагана шен нийяте хьаьжжина хир ду шуна аьлла, иза бӀогӀа бу олу цара. Оха дин чохь деана цхьа даккхий хьадисаш дуй, даккхий маьӀна долуш. А царах хьадис ду боху цара: Оцу и биъ бӀогӀа бу олу цара, диъ хьадис тӀехь лаьтташ ду дукхах долу дин. И оцу биъ бӀогӀанаха цхьа бӀогӀа яра хьадис ду боху цара. Ад-дину насихьа. Ад-дину насихьа. И динан бӀогӀа, и цунна буха насихьат тӀехь лаьтташ ду шуна аьлла. И насихьат тахана, например, дӀадолу-кх бусулбачу нахана юкъера. И дӀадаьллачул тӀаьхьа и бӀогӀа галбола бохург ду иза, и бух галбола бохург ду иза. Тахана цӀено фундамент тӀехь лаьтташ ду-кх, и фундамент цунна дика ца хилча, галдолу-кх и цӀено, я треск эхь цунна, я херс иза. И цундела иштта Ӏелимашна хьахдина хӀара хьадис: «Ад-дину насихьа». «Я Расулаллах, лиман?» аьлча цара хеттина-кх, хьанна насихьат де боху ахь тхоьга? Динан насихьат ду боху, ну хьанна дан дезаш ду оха хӀара аьлча, Делан Элчано дагардина: «Лиллахи ва ли китабихи ва ли расулихи ва аимматил муслимина ва амматихим», аьлла. Лиллахи, уггар хьалха Аллахьан хила везаш ву бусулба саг. Насихьат, Аллахьан насихьате хила везаш ву боху, Аллахьан муьтӀахь хила веза боху ду иза. Цул тӀаьхьа ва ли китабихи, цо доссийна долу жайнанна муьтӀахь хила везаш ву иза. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна муьтӀахь хила везаш ву иза. Цул тӀаьхьа бусулбашна тӀегӀиттина болчу нахана а насихьатехь хила везаш ву иза, царна гӀо деш, царна муьтӀахь хуьлуш, царна насихьат деш. ТӀаккха и ва амматихим, и массо а бусулба саганна а насихьат деш хила везаш ву иза. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина иза насихьата бусулбачу нахана юкъахьа, уггара муха олу цунах цхьа даккхийчарах коьрта долуш долу хӀуманашха хӀума дуй хаа деза вайна. Дала хьадис чохь боху, къудси хьадис чохь: «Ахьаббу ма таӀаббада ли бихи Ӏабди ан-нусхьу ли», боху цо. Уггар чӀогӀа шена лайгара дукха дезаш долу Ӏибадат иза насихьате хилар ду боху. Насихьате хилар, и хӀун боху ду, иза шена муьтӀахь хилар, насихьат боху, иза хӀинца вай хьахдина ду хьадис чохь, оцу массо а хӀуманна насихьате боху ду иза. То есть Аллахьана, Элчанна, цуьнан жайнанна, бусулбачу нахана. ТӀаккха цундела и бусулба сага, цунах го вайна бусулба сага, бусулбачу нахаца дика ойла йолуш хила везаш вуй. Дика ойла йолуш хила везаш вуй го вайна иза, тӀаккха царна дика дезаш, шена дезарг дезаш хила везаш вуй го вайна иза. ТӀаккха и ша вала а волуша, бусулба сагаха вон ойла хила езаш яц цунна, цунна и дика ойла я меттиг мел ю. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь, Муслим чохь деана долу: «Ма мин амирин яли амрал муслимин», муьлхха бусулбачу нахана тӀехӀоттийна волу амир. Бусулбачу нахана тӀехӀоттийна шен цхьа гӀуллакх керахь долуш волу бусулба сага, бусулбачу нахана тӀехӀоттийна волу амир. «Сумма ла яжхаду лахум», цо оцу амиро ша тӀехӀоттийначул тӀаьхьа оцу къоман дуьхьа, оцу шен жамаӀат дуьхьа къахьоьгуш ца хуьлахь, къахьоьгуш ца хуьлахь, царна насихьате иза ца хуьлахь, боху Делан Элчано, «лам ядхулил джанната маӀахум». Цаьрца цхьаьна ялсамани чу гӀур ма вац иза. Цаьрца цхьаьна ялсамани чу гӀур ма вац иза, и ша дӀагӀуьттинчул тӀаьхьа, оцу жамаӀат, церан гӀуллакхе хьожуш, царна тӀевирзина, церан дуьхьа къахьоьгуш иза ца хуьлахьа, я царна насихьате ца хуьлахь иза. Насихьате бохург ду шена цхьа хӀума билгалдеш, цаьрга дӀа олуш, царна насихьат деш, уьш нисбеш, царна дика дерг дезаш. ТӀаккха цундела «хьакъкъул муслими Ӏалал муслими ситт» аьлла хьадис ду-кх вайна хууш массарна а, Муслим чохь деана долу, бусулба саганна, шен бусулба вешанна хьалха ялх хьакъ ду шуна аьлла-кх Делан Элчано. Ялх хьакъ ду шуна. Оцу ялх хьакъан юкъахьа, и «фа иза стансахьака фансахь лаху» аьлла. Хьайга насихьат хьайн вашо дехахьа, цунна насихьат дан дезаш ву хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цунаха бусулба сага насихьат деш хила везаш ву. Тахана, масалан, Ӏабдулла ибн Мубаракага хеттана-кх, хӀинца, масалан, эцар-йоркар лелош саг ву, эцар-йоркар лело, бизнесмен ву, и цунна тӀе цхьа саг веа-кх муфлис, то есть муфлис бохург банкрот бохург ду-кх, то есть и цхьа безуспешный саг ву цунна тӀе веанарг, и шена хаьа иза боху, и цунна тӀе веанарг банкрот вуй. Ша дӀаала дезий оцу бизнесмене боху оцу накъосто, Ибн Мубаракага хоьтту цо. ТӀаккха Ибн Мубарак цунна дуьхьал жоп ло, цунна дуьхьал хаттар ло. Масалан, хьуна тӀе саг веана, доттагӀалла леладай тӀе хьуна тӀе саг веана, масалан, хьо нах бойуш волу саг хьуна тӀе веача. Хьуна ца вевза иза нах бойуш вуй, но суна хаьа-кх и нах бойуш ву, хьо вен веаний хаьа шена иза. Хьоьга дӀа ца олуш Ӏий вижа ша, аьлла Ибн Мубаракс. Цундела насихьате хила веза бохург ду иза. То есть и сага, масалан, цунна явно зе дахьаш иза веана вуй хууша, цуьнца цхьаьна иза декъе водахь, цо цунна эцар-йоркар новкъарло йийр ю, я цо иза кинуть вийр ву, аьлла, хьайна хууш хилча, цунна насихьат дан дезаш ву хьо. Насихьат дан дезаш ву, я и цунна тӀевеанчунна дан деза ахь, я вукхунна иза Ӏадвиталахь аьлла, насихьат дан деза. И насихьат бохург иза ду, то есть и ша, цхьаболчарна моьтту насихьат цхьа лекци ешар ду, я цхьа, масалан, дика дерг де алар, вон дерг ма дац, насихьат бохург хьайна дезарг хьан вешан дезар ду-кх. Насихьат хьайна дезарг хьан вешан дезар. ХӀунда аьлча Делан Элчано вайна ма аьлли, ахь кхоччуш ийман дуьллур дац, хьо хьайна дезарг хьайн бусулба вашанна хьуна дезаш хиллалц аьлла. И цундела бусулба сага шен вежаршинна дика деза дезаш ву, хӀунда аьлча, «Ал-муъмину миръатул муъмин», аьлла Делан Элчано. Бусулба сага шен вешин куьзга ду шуна аьлла. Шен вешин куьзга ду шуна. Хьо куьзгана хьалха дӀахӀуьттича хьуна чу чохь гушарг мила ву? Хьо вуй хьуна гушарг? Иштта хила везаш ву-кх хьо хьайн бусулба вашан. Хьо иштта вацахьа, хьо хила ма-веззара вац бохург ду-кх иза. Цундела, «Вал муъмину ахул муъмин», хьо бусулба ваша, бусулба сага шен бусулба вешин ваша ву шуна боху Делан Элчано. Цунна ваша ву шуна иза. «Якуффу Ӏан дайӀатихи», тӀаккха цунна, масалан, цунна даьхни а лардо шуна цо, «ва яхьуту мин вараихи», цунна букъ тӀехьа дӀа а гӀутту шуна иза, цунна букъ ларбеш. Цунна букъ тӀехьа хӀума ца туху цо, цунна букъ ларбо цо. И цундела иза вай хила дезаш долу сифат ду иза. Ира хьадис Абу Дауд чохь деана ду. Ткъа цундела вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь хьаха ма-дарра, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисашкахь, вай дегӀ бусулбанех хьал цхьа дегӀ санна ду аьлла цо, вай уммат цхьа дегӀ санна ду. БӀаьрг лазбаьлча, мел долу дегӀо сагатдеш, корта лазбаьлча, мел долу дегӀехь йовхо тухуш хила дезаш ду аьлла цо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадискахь, бусулба нах гӀовшаха строени санна, и хьалуьттина кибичка муха хуьлу, тӀиг-тӀига луьттина ахьа, дуккха хьалуьттича гӀовшах ца йолу ткъа кибичка. Иштта хила дезаш ду аьлла Делан Элчано шен пӀелгаш чучча а дахача, царна дӀагойтучу хенахь. И бусулба нах иштта хила безаш бу. Тахана и вай строени галъяьккхина, тахана и вай юьттина йолу кибичка а галъяьккхина керста наха. Тахана вай цхьа дегӀ ца хиларан дуьйцур дац вай, вай гӀовшаха гӀийбаташ деш, гӀовшаха букъ тӀехьа луьйш, гӀовшаха мостагӀалла лелош, вызоваш кхуьйсуш, тӀом беш интернет чохь виртуальный, ца виртуальный, массо а агӀор иштта даркаш ду вай тахана, гӀовшаха луьйш, гӀовшаха цхьа ала гӀерташ. Цунах йистах а бевлла вуьша, вайха боьлуш Ӏаш бу. Цундела хьо уггар хьалха насихьате хила везаш ву, хьайга насихьат дехча, я, масала, хьайга цхьа саг дагаваьлча, хьайна хетарг ала дезаш ву хьо. То есть дика дерг ала дезаш ву хьо. Делан Элчано ма-аллара, «Ал-мусташару муътаман», аьлла цо. Или «Ва иза сташарака ахьадукум ахаху, фальюшир Ӏалайхи». Шайга цхьаъ дагавала вогӀахь, масалан, хьо волчу цхьаъ дагавала вогӀу, хьо хьекъале хеташ, я хьо цхьа хьикмате хеташ, я хьо Ӏилма долуш хеташ, тӀаккха «фальюшир Ӏалайхи», аьлла Делан Элчано. Цунна хьайна хетарг, хьайна дика хетарг олийла ахь. То есть цхьа хӀума хьул ма дойла ахь бохург ду иза, хьайн дегӀан лаамна тӀехула, я хьайна, масалан, цунна цхьа, муха олу цунах, цунна кер яхийта ца лууш, масалан, цхьаъ олу-кх ахь, хьайна ца хетарг. Иза ала мегаш дац, хӀунда аьлча, «Ал-мусташару муътамин», аьлла Делан Элчано, сагиг цхьаъ дагаваьллехьа, цунна тӀехь аманат ду шуна аьлла, бакъдерг ала. То есть, ахь хьайна аманат доверить дича муха хир дара, масалан, хьоьга цхьаммо цхьаъ дийца а дийцина, цхьаьнгге дӀа ма дийцалахь аьлла. Иштта хӀума ду аьлла цо, хьоьга цхьаъ дагавала тӀевогӀахьа, хьо ма-дарра ала дезаш ву, ахь ма-дарра ца ала ахь цуьнга йинарг ямартло хир ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай окху хьолаша гойту, масалан, хьайна, хьайн бусулба вешица хила езаш йолу юкъаметтиг муха ю. Хьо, масалан, цунна гӀийбат деш хилахьа, цунна гӀийбат юхатоха дезаш ву хьо, и вай доцца хьахдина долу, дуьххьара доцца хьахдина долу хӀуманаш, уьш, хӀора хӀуманна а шен далил ду. Дийцича дуккха а дийцалар ду иза вай. Доцца, коьртаниг хьа а хаьржина, доцца дийца гӀерташ ду вай. И тӀаккха, и, масалан, хьайна цо совгӀат лохьа, и совгӀат къобал до ахь, Делан Элчано къобал деш хилла иза. Къобал динчул тӀаьхьа Делан Элчано цунна дуьхьал, кхин а дукхаха, дуьхьал совгӀат деш хилла цо. И ша миччахь валехьа бусулба сага, и насихьат деш хила везаш ву. Ша, масалан, цхьанхьа кхайкхинчуьнга кхаьччахь, ша цхьанхьа зуда ялийначуьнга кхаьччахь, цигахь, масалан, цхьа хьарам хӀуманаш цунна гинехь, и хӀума я цуьнга юхатоха деза цо, я цигара дӀаваха веза иза. Шега насихьат ца далахьа, насихьат шега ца далахьа, вай элира-кх, дӀо дика дерг де олучу хенахьа, шега и далаш дацахьа, Цо куьг царна ца далахьа, матта царна до, цо матта ца далахьа, шен дагаца къобал ца до цо иза. И меттехь иза а дойя, шега и инкарло шега ялаш яцахь, шен насихьат далаш дацахьа, и меттиг Ӏад дуьту цо просто. Но насихьат дан а ца деша, я вист а ца хуьлуша, и къурд бина, масалан, ла а дугӀуш цаьрга Ӏийр вац иза. Я хуьлийла иза, масалан, цхьа бидӀат даржош жамаӀате кхочуш иза, масалан. Масалан, цхьа нах кхайкхина, и цу юккъехьа, масалан, цхьа сказочник ву-кх, масалан, цхьа хӀуманаш дуьйцуш. Иштта меттехьа Ӏийр йиш йолуш вац бусулба саг. Я цуьнга дӀаала деза, цо дӀавала, Ӏа тӀе ма дийца, хьашт доцу хӀуманаш аьлла. Шега алалаш дацахь, и ша кхераш паччахьах кхераш хӀума далахьа, и цигара хьалагӀаьттина дӀаваха веза иза. ХӀунда аьлча бусулба сага дикан тӀехьа а, вон тӀехьа а насихьате хила везаш ву. Ши муха дича а, цхьа муха оцунах, цхьа массо а хӀума глотать деша, массо а хӀума терпеть деша, Ӏий везаш вац бусулба саг. Нийсо елахь, бакъо елахь, харцо елахь, яцахьа а, муха оцунах цхьа шега хӀун далур ду, ас хӀун дийр ду кхузахь бохуша, ша цхьа муха оцунах, ша цхьа хӀумма а ца хеташ хила йиш йолуш вац бусулба саг. Бусулба сага уггар хьалха цунна ша бусулба хилар хаа деза, ша АллахӀан гергахь муха ву, ша АллахӀан гергахьа хӀун мах болуш ву хаа деза цунна. ТӀаккха и цу хе иштта бусулба наха тахана хьалха хилла болу бусулба нах, цара шайх, масалан, шайх уьш тешаш хилла дера, шайх тешаш хилла дера, цара ах дуьне хьадиллина шуна. Тахана я вайх теша а дац вай, даже цхьаъ дагӀеш саг хилча а, цунах теша а ца хуьлу вай. А, дӀавала цо хӀун дийр дара метте цхьа жим цхьаъ чу ма вуьллинехь, масалан, кхеравелла юхавер вара иза. Гергара саг цхьаъ чу ма вуьллинехь, кхеравелла юхавер вара. Иза олу вай, вай не то что вай хӀумма а ца до вай. Тахана багаш гӀаттина лаьтташ ду вай тахана, цхьаммо цхьа вист хилча а хаза а хеташ, цхьаммо цхьа бакъдерг аьлча а хаза а хеташ. Амма и цхьаболу нах и ла ца луш хуьлу. Масалан, цхьаммо цхьа доьналла долуш цхьаъ аьлча, я цхьа къонахалла долуш цхьа поступок йича, я, масалан, цхьа гӀарт аьлла чекхваьлча, или, масалан, цхьаммо цхьа хӀума дӀадолийча, цунна цхьа гӀуллакх хир дац, дӀаяккха хӀун хир дара, цунна цхьа пессимистический цхьа настроение йолуш хуьлу цхьаболу нах. Иза мегар дац, и бусулба саги сифат дац иза. Даже иштта болу нах буй, иштта болу нах халифатехьа, арми юкъахьа оьцуш ца хилла и нах. Цара эскари настроение юхе бохуш. То есть и нах вообще эскар юкъа буьтуш ца хилла, уьш шайн цӀа Ӏаш хилла зударшца. Цундела и церан меттиг ю иза, ослунгахь церан меттиг ю иза, шайн зударшца чохь Ӏийр безаш бара уьш. Но цара дича гӀуллакх, цара дика гӀуллакх хӀун хир дара цара дича, цара балтац ца деш, Ӏад Ӏаш хилча дика хир дара. Хотя бы гӀуллакх дагӀерташ верг, къахьоьгуш верг, бахьана лелош верг, цхьа дӀагӀерташ верг, цара Ӏад витича, цунах доккха гӀуллакх хир дара, хӀунда аьлча иза вайн ма хаара мунафикъан сифат ду иза, шен бусулба вашан насихьат ца деш, шен бусулба вашан накъост ца хуьлуша, и цунна ког таса гӀерташ валлаш верг вуй, иза цӀена мунафикъан сифат ду иза, цундела цунах ларвала веза бусулба сага, бусулба саг шен вешин аьтту хилча, шен вешин доьналла хилча, цуьнгахь и доьналла ган а гина, и цо гӀарт аьлла дӀа чекхваьлча, хазахета дезаш ву бусулба саг. Халахета дезаш вац иза. ТӀаккха я цунна, масалан, цхьа ала гӀерта дезаш вац иза сиха а велла, ведда вахана, масалан. Ткъа цундела вай иштта ца хилахьа, вай хила ма-дезза, вай вовшах насихьат деш ца хилахьа, вай цхьа а гӀуллакх дӀагӀур дац шуна, кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.